Eh, caliak karyawan sek rumoh ya kah? Ici mati. Eh, ayam den. Oi. Ah, kanang. Hah? Pakai internet ang ledo. Eh, ka mano lah karyawan nan 250 urang kah? Ayam dak diurus se dek. Tapi bonti anye. Baru 2 tahun nan dak den gaji nye. Bonti lo deh. Ayolah. Telepon ajudan den munyo. Ndeh, indeh api payah lai duit ndeh. Oke, litak deh. Indak doh. Tahu bos, bos pilih. Telepon ajudan. Masa iyo mula kalua? 2 tahun. Eh, nende. Eh, dak tahu diangkek dek kami bubuk. Ka mano lah bojo? Deh, calon nelpon deh, tuan ya. Eh, bos den juo mah. Halo, Bos. Ah, halo, Judan. Oi. Di mano ang? Di pos, Bos. Apo situ? Ah, ko sadang tanak, Bos, ah. Jelek jaguang malam, Bos, ah. Eh, ayo lah, kenyang lah, kenyang lah, kenyang lah, ado paralu ah. Kenyang lah lu. Ah, lah. Jadi, Bos, ah, jadi 87 meluncur, Bos, ah. Ah, lah, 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 lah. Bos! Bos! Mano bos agak? Eh, koncek! Ngah bos tu? Eh, den jadi engan siko dah. Ah, turun dulu lah, turun dulu lah. Eh, jadi. Ah, dulu, dulu, buang, buang, turun dulu. Oh, no, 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 no. Piti, Mak. Eh, den, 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 den. Aduh, den, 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 den. Manga, Bos? Manga ka polong ni, manga. Nampak dah matu duduak dah, nga. Piti, Bos, ha, ni, Bos. Piti, nyang, piti, nyang. Piti lanjo, Bos. Apo dia mukuak ko? Wan, Pak, piti, Bos. Eh, dia kata kumpil, piti nyang. Tu, piti. Yo, godang lah, pek, Bos, ha. Eh, piti ka piti nyang. Eh, baju manga ko, ha. Ha. Kini dia nak mau tahu den dah. Ang gaji ang 3 tahun ka muko, tak ada bayi kini dah. Yo, mau lah, Bos. Tu apo, dek Bos, Bos, iya. Ayolah, dia mau mana kini. Kini tu, ah. Karyawan nan 250 batang, eh, matu urang deh. Lah sobok agak surang dari situ, ya. Ah, tu kini den nak cari karyawan nan kini, ya, tambah karyawan. Apak ko cari urang. Lagi dia sukses lah. Kalau di awak, yo neko nyo, Bos. Rundiang kito jo Pak Jorong lo. Baa jo Pak Jorong ah? Ah, ambo lah den ka Pak Jorong yo. Ah, jadi. Tapi sabalum tu, tolong den basuah baju ciek lo. Jadi, Bos. Ko manga dang ah. Ah, lah. Deh, baa lah lai ya, baa lah nasib kampuang lai ya. Samakin banyak je duda di kampuang ko datanyo. Alah, 96 duda kini. Lah banyak urang lolok tetang jambu kini. Samakin banyak lah saingan dia, saingan den untuak mandapekkan Suleha ya. Alah caro. Proyek dak lo ado. Nyo, tu Suleha nyo. Ndak bisa awak manelpon-nelpon. Ayo babalian nelpon stek dikit. Baca dia. Kancang deh mah. Mano bos, eh? Bos! Woi, bonceng, di balakang. Eh, balakang, bos. Preman. Sorry, bos. Ah, iko untuak Jorong. Yo, bos. Patang lah siko ampek dek den deh. Ado tantu doh awak ni deh, bos. Ah, iyolah, iyolah. Jadi, ado keputusan masuak siko, bos. Ah, bawa tas, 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 bos. Aman, bos. Ah, caliak oto di caliak urang, eh. Mano Pak Jorong, eh? Ko kantu tu. Bantuak kandang kambiang lah tu lah. Hei, Pak Jorong! Pak Jorong! Woi! Sia deh? Ambo Frankie, Pak Jorong. Ngapo Jorong sore? Baco ko. Ah. Apo carito? Ah, kenyak, kenyak lah. Masuak, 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 masuak. Oh. Buka sepatu. Buka sepatu lah, Pak Jorong. Ko dah steril ko, Pak Frankie. Elok Pak Frankie dah. Rumuik ajo dari Amazon lah impor dah. Ah, iyolah, iyolah, iyolah. Eh, Bun, buka sepatu dulu lah. Apo-apo ka Pak Jorong lah. Bantuak tantu Jorong tu kandang kambiang. Eh, buka sepatu ni, sepatu dia mang. Tapi masa? Ha. Apo-apo Jorong tak, tak apo-apo. Masuak, masuak, masuak. Jadi, jadi, Pak. Siko kan Pak Jorong ini? Iyo, Pak Frankie. Oh, mano siko yang lamo mano, Jorong? Itulah ya, Pak Frankie. Yang lamo dia agak kurang rancak ke sih, Pak Frankie. Masalah apo ya, Pak Frankie? Ha, iyo lah. Hantu banyak. Duo di Pak Jorong? Iyo. Mako ambo jua lai. Ambo jua tu ambo buek kan tu Jorong di siko kan. Iyo, iyo. Cuma kini ya, yo, mananti dana lo, Pak Frankie. Ah, capek nak dana tu, Pak Jorong. Ah, iyo. Apo carito Pak Frankie kamari? Ah, itu lah, Pak Jorong. Pak Jorong kan tahu ayam ambo nan 19.553 ikua lai tahu? Lai, Pak Frankie. Ah. Kan lai tahu Pak Jorong kan? Lai, baa tu? Diabetes tu. Dak diabetes, Pak Jorong. Dak kamu, Pak Frankie, ado nan disobok ambo. Pandai-pandai darah, dak karyawan. Indak diabetes, yo, Pak Jorong. Apo? Ambo sadang cari karyawan kini, Pak Jorong. Ha. Karyawan ambo yang 250 potang ni, Pak Jorong, 250 urang ni. Baa tu? Duo, eh. Oh, pas bana Pak Frankie kamari, yo. Ai, iyolah. Bia ambo mancari, yo. Bia pajabat negara ka mancari, yo. Yo, ambo tahu Pak Jorong bisa, mako ambo kamari. Ha. Cuma baitu mah, Pak Frankie. Ha, Jorong. Oh, untuak cari karyawan baru lah, yo banyak nan harus diurus, Pak Frankie. Banyak tu? Ambo mulai dari surat izin mancari karyawan dulu. Ha. Surat izin mambawa karyawan ka kiun, ha, ka kandang Pak Frankie tadi. Tu surat anti amo ke, kalau karajo di kandang ayam lah nomor lah. Iyolah, mano yo. Ha, tu apo yo Pak Frankie, jadi yo itu dio. Tu biaya. Ambo sogan sabananyo manyabuik, yo, sogan. Ha, tu ah. Dak masalah, Pak Jorong. Pak Jorong kan tahu ambo. Ha. Yo, lai tahu ambo, yo, lai tahu awak dah, kan? Ha, urang kan kini, ndak. Kini itu Pak Jorong urus sodo. Pi copek ndak, Pak Jorong? Bilo paralu Pak Frankie karyawan ni? Copek ndak, sanjo iko ndak? Ah, malam ambo antar, apo nyo? Jan malam kan, Jorong. Terus kini kan, ayam batolu kini, Jorong. Ah, jadi, ah, bia ambo carian kini, yo. Ah, tapi tantu ado lo uang pijak gas dari Pak Franky. Supaya nak sampai lah pergerakan Pak Jorong lah, namo dak? Tenang, Pak Jorong. Ko ajo dalam pun, Pak Jorong. Iyo, iyo. Ah, jadi, Pak Franky, ambo carian beko. Cuman yo, kok bisa yo, jago DP tu, Pak Franky. Jago DP tu, Jorong. Mulai, iyo, Pak. Tapi lai dak Pak Jorong tahu lah. Apo lah, Pak Franky kan ambo tahu. Kito mah balancik-lancik lah itu je. Eh, Dan. Terus lah. Ko yang piti banyak ko. Iko piti banyak tu, ambo datang. Ah, ko, ambo agiah cek, ambo dak main-main pakai piti langsung lah, Pak Jorong. Bagian lah, Pak. Jadi, buek Pak Jorong tu, kenal surang mah. Mau temu apa lagi? Jadi, jangan tunggu. Jangan salah paham lo, Pak Franky, dak? Jadi, awak tunggu capek, ah. Ah, jadi, Pak Franky. Makasih, Pak Franky, ya. Iyo, Pak Jorong. Samo-samo. Ayolah, Pak Jorong. Ayolah, Pak Franky. Makasih, Pak Jorong. Ambo ka bajalan lah, Pak Franky. Ayo, ambo mungkin baliak lah, Pak Jorong. Pak Jorong, nyak cocak nan lapeh ati ku nan ambo urus lai. Ha, lapeh ati ku cocak ambo, Pak Jorong. Iyo, banyak. Ayolah, ambo baliak lah, Pak Jorong, ah. Yo. Ah, makasih, Pak Franky. Ayo, ayo, Pak Jorong. Ayo, ayo, ayo. Aduh, piti masuaknyo. Tapi lah batarimo. Sia kan, ah, tonjol lah, Bu. Tonjol lai manganggur. Kok diagiah Franky piti 1.000 sahari kan. Batigonyo ari, agiahnyo 5.000, atau 95. Sabulan. Dapek nampak sereha ka jalan. Cari tonjol lai lumuah. Awak pareman godang, bajalan kian kamari. Mang, arogai den asek. Mang. Kau bawa seponyang kepala. Siapo? Aku dua. Ni dua. Hah? Ni dua. Ni dua. Ah, geser sameter, Gen. Gigi taturen, taturen mah gigi. Ah, bagi macam-macam, Mang. Madeko, Bang, saya. Ah. Tolong, tolong, tolong. Tolong. Eh, Bang, saya. Borik, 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 borik. Madeko, Bang, saya. Awak nganggur nak cari kojo, nak ado kojo, Bang, saya. Kau tangan, tangan, tangan. Nak ado nganggur borik, eh, nye. Eh, terima kasih. Ai, ado kini kojo deh. Ai, urang dak terkenal elok, payah den. Awak gagah elok, awak gagah elok. Contohnyo, buruak preman godang, pamaliang. Wo, wo, wo. Iya, iya. HMCI. Apo, Bang, saya? Tahu, Bang, arti? Apo deh? Hobi Maliang Klub Indonesia. Iya, iya. Dak takana ayam mapangan maliang nang. Tu urang barayam nang. Iya? Urang barayam. Ko beko panau. Atau panau. Panau, tu. Cik, tu angkat deh. Ko, ko subscribe, subscribe, Jelatang Story, tahu ang? Jelatang Story, subscribe, like, share, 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 Jelatang Story, share. Ha. Ah, jadi bantuak tu lah. Jodoh lah ko jo. Apo ko jo? Timo gaji ang 2.800.000 sakali mulai hari. Ko jo apo gaji ang? HMCI. Eh, jan maliang lai, Bos, eh. Oh, bekas maliang nak angko tuan, bekas maliang nak angko tuan. Jadi tu angko bekas maliang ko kah? Ha? Ko pinang Pak Jorong ni maliang. Kecek kang. Pak Jorong ni maliang-maliang pinang batang. Ha. Lah, jadi apo pokok ang jadi ko jo gaji ang 2 juta sekian di mulai hari. Ka timo, masuak ka rekening den. Lah, ang dek ado rekening ah. Masuak ka dalam rekening den. Bagi ko. Ha, tan tonjol lah mah. Pucuak dicinto lah pucuak tibo. Tonjol! Oi! Nga jorong, apo jorong tadi? Bimbo, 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 apo ni tadi ni bimbo ni? Eh, lai si, mau tonjol. Lai, tonjol. Eh, yo sonang ati apak dek. Ha, apo cito? Ah, dek lai, lai. Jauah barubah kini nampak. Yo, dek. Alhamdulillah, makasih banyak. Lai, lai dak dong maliang, lai, lai. Kau begitu, sonang ati apak dek. Boleh ko sawah lo, kan? Oh. Manong suo tonjol kan lagi jo unggi dek Angel. Bana, bana, bana. Bana, bana. Gagah tonjol kini. Tato lah batambah lo nampak aku. Ah, cuman bitu bae urang. Tato di gigi bae urang dari tangan. Tangan bae urang di gigi tato. Beko infeksi bae urang, dak ado piti untuak ubek bae urang. Ko piti dak ado urang kan. Ha. Ha. Ah, jadi tumben Pak Jorong kamari. Ko ado apo, Pak? Mancaliak anak apak, anak apak. Anak apak. Itu keputusan. Ah. Iyo, ko anak apak, apak jorong kan? Yo. Ha, piti baubek potang mano? Jan baco je lah, cik anyuik tu, cik anyuik tu, dia Pak Jorong. Bungkuak usus ko di tangan Pak Jorong. Kan dia tak datang. Frankie ni lah, kadang heran den dek Frankie ni, dak ado nakas cek olah, Frankie tontongan den, tontongan den. Cuma kini ado job. Lemon je. Masuak. Eh, piti masuak. Piti masuak. Lemon je. Pajualan ayam. Ayam sia ni, Pak Jorong? Ayam Frankie, ayam Frankie. Frankie, ya. Eh, pokok fasilitas di situ, kok pokok juo situ, Jol, den, den, den. Lai basek urang. Jan basek-basek lah. Tato subscribe, like ko, Pak Jorong. Kalau dak pakai AC, nyo ko ketek. Kalau pakai AC, nyo urang. Transport jo helikopter, helikopter. Yo, yo, dagang kayu, yo, dagang kayu, yo dak? Ah, bo kawannyo batigo mancari kami. Ah, iko ajudan ambo, anak buah ambo ko. Mago. Kan bisa dibawa, yo. Ah, nanti lo dek tu dak, Pak Jorong, bia ambo apo inyo ko. Ti ambo rundiang inyo ko liak. Yo, kok dapek cari kawan cek lemon jam. Inyo pokak, Pak Jorong. Pokak dari jalan babinjek. Dari jalan babinjek. Cek tenju, cek kapalo. Cek tenju, cek kapalo. Kalau Pak Jorong mano yo? Ada. Pejabat negara. Kok batik, batik, gores batik. Jan, jan. Jan, Pak Jorong. Inyo buka ayam nangkan di dunia sih buka. Ngenek, ngenek. Ah, ngenek. Buka. Ngenek pokoknyo. Yo buka, Pak. Ngenek. Pokok beko gitu, beko pok tanah, Pak Jorong. Awak ga harus bapo urang, bapo urang mancari. Batigo lah jadi, batigo. Ayo dak oge dek urang. Oge dek urang. Tapi kawan mo beko, jam 4 temui Pak Kantu beko langsung kena. Rokok tu satangah, rokok, rokok. Lompek aia dak rokok. Sajak sudah kena tangan tapi kini dak ado marokok urang. Sudah kena tangan tapi kini dak marokok dah. Bonti lah mo. Ah, marokok di menyebabkan kehamilan. Ah. Mana bisa hamil kah? Ayolah, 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 ayolah. Ah. Ayolah. Elok mo. Ayolah, ayolah. Yo, makasih banyak, Pak. Makasih banyak, Pak. Tanang lah. Nah, kan nampak dang deh. Harus soki abang godang anggo ah. Kadang apo-apo den preman godang basoki ancak. Arek itu dah. Iyo kan kojong, Den? Iyo, maksud. Banyak gagayang di gang ko. Indak, bakojo paralu bakojo tu. Eh, tangkek pinang, tangkek pinang, tangkek pinang. Ah, kini bantuak tu lah. Kecek ko mak lu. Mak, maru ndak bakojo jo Bang Tonjol preman godang. Nan duit ni urang. Ah, bela kecek ko mak lu, beko den singgah nang situ. Langsuang kito ka geng kini. Den pai temui tiak seleha cek lu, Mang. Di. Semangat den pai juo. Lah, ko. Ah, Bang Master. Ah, lah, Bang Master, ya. Ah, elok lah. Ya, ya, Bang. Ayo, up. Oi. Lah. Eh, batigonyo Pak Jorong tu. Sia surang lai? Maru lah, maru lah, lah di setel deh. Urang lai sia rancak, ah. Yalah, kau bikin kau, eh. Tes lai, tes lai, tes lai. Oh my God. Tanah, Tek. Namang. Manga namang? Mandi jo. Tek, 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 eh, eh. Si mari, siko, siko lah bonte lu. Etek mandi jo. Sabonte, Tek. Sabonte, sabonte, kenyak, Tek. Etek lah 3 hari dak mandi. Kenyak lah, Tek, bonte. Janlah bonte lu di, Tek. Itu, ah. Janlah bonte tu. Apo itu nyo? Ya, Tek, Tek. Tek, Tek. Tek, Tek, Tek. Ah. Apo itu? Ngapo, Tek, samo ini? Mandi jo. Dek, satu baru. Duo, ya. Baru. Panau. Ah. Iyo, iyo, iyo. Apo je tonyo? Bitu, Tek. Hah? Awak je cari etek akhir-akhir ko, Kak. Akhir-akhir ko, Kak, lah mungkin makin-makin poniang nampak dah, Kak. Bapo piti masuak etek kini tu? Dak ado, etek kini ka sawah. Hah? Sadang nakiak. Yo, cukup oke eteknyo. Yo, batu. Tek kuliah kan di pertanian. Lemo, Tek. Awak ambok karajo, Tek. Lemo, Tek. Tak bisa, Tek. Mandi, Tek, lu, ah. Tek. Tek mandi lai. Lai dolar. Banyak. Di mano jo karajonyo? Kojo di kandang ayam. Kandang ayam? Iyo, tapi etek dak paralu kojo lah. Etek je caliak situ, togak-togak, togak-togak etek situ. Iyo tonjol bakojo. Wo. Eh, eh, tonjol kalau lah batato deh. Dak kan haduak tonjol deh kan. Ah, etek togak-togak situ. Etek caliak etek situ, nyo caliak jo. Cabik-cabik untuak etek. Gitu. Iyo. Nah. Iyo, iyo. Bapo kilo mau, Tek? Gaji dolar mengalir. Dolar mengalir. Tahu Tek? Tahu Tek godang aia Sinama? Yo. Lobih godang daripado tu mangalir dolar kito. Batigo kito, Tek. Bilo mulai karajo? Kini langsuang. Kini? Yo. Jan mandi-mandi lai, mandi. Urang ni mandi, paralu mandi-mandi dia ni. Ko lah 4 tahun ndak mandi. Bah. Ka gosok gigi, Tek, wan gosok gigi. Ndak paralu gigi ko lah nan buliah ari ndak bagosok, Tek. Patuiklah ko ongok agak lain lah pesona, yo. Godang. Godang. Udah jo satuju kito gigi Tek ni dak? Bangkek kito ko. Ah, yolah, langsuang kito pai kini lai. Bangkek lai. Paralu-paralu, urang mandi-mandi dak paralu. Paralu dah. Urang kalau mandi kanai corona, Tek. Kalau kanai corona, tahu Tek corona? Pai lai. Langsuang pai kini. Alah. Dia mandi lagi. Ya, dia mandi lagi ya. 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 Aduh, oke, oke, Tek. Tek, pengen dek kito kampai, Tek. Lah, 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 lah. Jauah lah, Jol. Oke, Tek. Katibo, Tek. Turun, Tek. Turun, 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 Tek. Turun, Tek. Lu elok lah, Jol. Eh, ikut, Tek. Terus buah. Eh, Tuhan yang kuaso, ya. Ah, Maro, Tek Sulai. Ko kana yang kito kojo kini. Gaji kalian dari siko. Gaji ang dari siko, gaji Tek. Maupun gini ya, tolu. Tek tanang jo lah. Maro, masuak dalam lo. Masuak. Ang kawik cik ayam teh namo cik sado. Nan ado dalam paruik ayam ang kami ni. Jadi. Alah. Maju. Hop. Oh, salam preman. Maju. Etek, etek siko lah dekat awak. Nah, etek, ndak, etek tanang ajo siko. Kito etek, tolu. Ndak, atau tolu jan, etek ado apo siko? Ti ambo baduo jo si Maro ko jo. Oh, itu. Ah, kalau dek tato ko tidak ado namo urek dek lo nah. Ha? Alah. Mangang tu. Wah, ayam. Dendek-dendek, duit rangkul leha. Jantan babetino, kan. Tiawak, tiawak, tiawak. Dak, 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 beko. Tiawak, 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 tiawak. Tiawak, tiawak. Tiawak. Tiawak, tiawak, tiawak. Ada dua di situ. Borek, Rinjal. Tiawak, tiawak. Jal. Rinjal. Banyak kutu, Jal. Eh, ketombe, Tek, lah tu kutu dah, Tek. Kuah, colek kuah. Kutu kuah. Ha. Ciek, Tek. Bawa-bawa ni kutu lomak dah kan. Eh, Tek. Oi. Cubo tuan jari, Tek. Ha. Iyo, cubo panjang muko sajo, Tek. Jauah ko. Iyo adil Tuhan, Tek. Baa tu, Jal? Tuhan ciptakan sekak-sekak di jari awak kah. Untuak a guno, Tek, deh? Tek, Tek, ndak tahu guno, dak? Ndak. Astagfirullahalazim. Eh, Jal, Jal. Hoi, hoi. Potong tu, mah. Iyo, potong. Masak tari lah jadi. Iyo, iyo. Dia kata tari tak? Mano lah tonjol lah jadi bakojo, eh. Yo rencana ka kandang Frankie tadi mo, yo. Ngau tonjol yo. Apo dek do, anu. Ado kicu ado tonjol. Apo juo lah sakumo yo. Amu, eh. Amu, amu. Lah tigo hari tigo malam, Pak manunggu di kantua, lai tahu? Ah, labiah, Pak. Labiah, Pak, dek ongik tigo hari tigo malam di kantua baru, deh, manunggu, manunggu. Langsuang bakojo awak, Pak, suruah bakojo gaji dolarnyo, Pak. Bakojo, bakojo. Kok? Bapo dek ado? Sia? Hah? Bapo awak buek, ciek. Awak buek, ciek, ciek, Tek. Ni, Tek. Selesai Pak Jorong dah. Iyo, Jorong. Acak. Nah, Etek cubo Etek jalan ka Pak Jorong, Pak Pecito. Apo, Tek? Mabeko, Pak Jorong, ambo kan dak ado kojo kan? Dak bisa, dak bisa Tek bakojo lah. Etek jan bakojo-kojo lah. Eh, dak mudah, Pak Jorong. Dak mudah, Jorong. Bisa lah, pokok Tek Selai harus kojo. Dak bisa. Bisa. Dak ado gaji, Pak, lah salah, pokok Tek Selai harus kojo, Jorong. Bisa. Makan, Pak Jorong. Bisa, Tek lah. Makan. Ha. Duit lamaran nan ado lai. Ah, dak buliah bakojo lah. Ku coro ku kan ayam bungkang, Pak. Ku kan ayam bungkang. Kalau bakojo, Etek ado ceko. Ambo lah ditunjuak lo Frankie tu ado untuak jadi pangawas siko. Atu? Kini dak baitu dah, ambo ngawas siko lai. Dak bisa ambo beko dah. Eh, bompek kito kojo siko tu. Lah, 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 kojo, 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 kojo. Etek rakek awak kojo, Tek. Etek rakek awak kojo, Tek. Dak bisa. Etek, etek rakek awak. Tak seleha, tak seleha ati di siko lo. Ambo ka interogasi nyo entah lo. Lah, lah. Eh, koncek banak lo bonde, koncek banak lo bonde. Bukan sonang, bukan sonang, koncek banak lo bonde. Ko dek kami bonde urang kojo di kandang nan jadi. Ko dak beres ko doh. Kan lah ambo sobuik kan. Jan kojo-kojo. Cobo ko jando ni, utang dia dak pernah. Ambo yang, ambo, ambo yang nan ka magiah leha pitih. Lah, jadi bisuak kalau dak ado leha pitih, telepon. Itu Pak Jorong? Dak mangecek Pak Jorong tu, iyo. Eh, Pak Jorong. Tu baa apo, Ci? Tu dek sagami. Oh, urang situ lah. Eh, Nyol. Apo, Yan? Apo, Pak Frankie? Weh, dah kumpul sekolah. Kami lah bakojo siko, Pak Frankie, tapi minggu mancari kawan lah, apo lah dapek, Pak Frankie, ya. Batigo nan ambo suruah kawan. Iyo, Pak Frankie, walaupun batigo, ya, Pak Frankie, tu Ah, santai, Yang, sek lah. Harus, harus ado pengawas ya, Pak Frankie. Itu ambo mangawas lah, Pak Frankie. Ah, bisa dek ko dah. Ang kini, sodo den pecat. Den pecat sodo. Ini baliak sajo lah, sajo lah. Baliak, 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 baliak. Itu gaji, Pak. Gaji, beko den transfer lah. Transfer. Langsung je pesangon, Pak Frankie. Jadi, jadi. Ini kena baliak lah. Jadi, Pak Frankie. Eh, Etek. Hah? Kuat. Apo tu? Etek apo Etek baliak? Ambo ndak bakojo dah, tapi lah batua baliak. Etek dak paralu Etek kojo dah. Apo tu? Etek cukuik ngan ambo siko. Di siko, Tek? Duduak Etek siko. Bialah ambo kojo. Dak prank kojo? Oke dah, ambo model tonjol bisa lah ambo untuak tu. Etek dak kojo dah? Iyo, dak oke dah. Ya. Jadi, Tek, dak oke dah. Jadi, ambo bakojo. Jadi, dak prank. Etek duduak siko. Duduak. Duduak siko ya. Jadi, eh, baa caro ayam. Mungkin den bakojo baduo jo Frankie lah. Iko kok perkosa ni, baa kiro, ah. Dirampas kejantan, eh, kejantan, kehormatan den ya. Baa caro ya. Baliak lah den goda, baliak lah den mulai ya. Semua dia. Den tinggal sorang siko. Mano tu Suleha ko? Tinggal nenek tu. Eh, nende lah den jo bakojo siko surang nyo. Pitih labiah. Tandi sodo. Ah, ilah. Oke, sanak, sekian dulu video untuk episode kali ko. Nah, semoga sanak sadonyo, baik yang di kampung atau yang di rantau, terhibur dan lopeh taragak ka kampung andaknyo, sanak, yo. Sudah tu, sanak, kami mohon maaf kalau ado kato-kato nan salah atau sagalo sasuatunyo lah dak talotak pado tompeknyo, sanak, kami mohon maaf. Tujuan kami yo, sanak, yo untuk menghibur kito kasadonyo, sanak. Jadi, nan ciek lai kami dak ka bosan-bosan jo. Jan lupo, sanak, yo, subscribe channel kami, sanak. Like. Komen, dan bagikan sabanyak-banyaknyo, sanak. Supayo urang tahu. Supayo urang tahu, nak tambah tenar lo kami, sanak. Eh, kirim salam dulu deh. Buliah, ka mano ka kirim salam? Nah, di, kirim salam deh. Kirim salam ciek ka Kak Iren jo Derik di Payakumbuah. Nah, awak kirim salam untuk Pak Andre jo Pak Jorong Juanda di Jakarta. Sabun? Untuak awak, kirim salam untuak Metek Yong. Bilo kito marenten, Metek? Tonjol, Tonjol, di kama lai ko? Tonjol kirim salam ka Ade Kotik, anak Ni Lili di Pekanbaru, jo Da Dedek di Pekanbaru. Tek Seleha mano ko, sayang? Iyolah, astagfirullah. Tek Seleha, salam spesial untuk Abang Iwan Ducati, salam Porbi, dan untuk lain-lainnyo. Oh, kok Pak Jorong yo agak spesial saya. Ngirim salam lo, Jorong. Iyolah. Ngirim lah, ngirim lah, ngirim lah. Oh, salam untuk Uda Idil jo Pak Randos, calon mamak umah awak mah, yang sadang maninduian di Mabes, Jakarta. Oke? Oke, jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, dadah.